Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N niŋdi zamaatu sallama ka zaani kpɛŋɔ ka baŋsiri salo ni movie shɛli Maturity Films ni daa yɛn premiere ka di yuli booni Kaanita la. Ti zaa daa mi ka di nyɛla on the 1st of August. To pirinla yɛli shɛli din daa timsa ka galisi n-nyaŋ Dagbaŋ zaa la zuɣu ka di chaŋ di tirisili n-chaŋ If bakɔi muni m-bala. Dinzuɣu a yi daa mi li on the first maa, di tirisi chaŋ If. Insha Allahu Naawuni yi zaŋ ti nyɛvili paai asibiri shɛli din ku tuɣiya ŋɔ, dindali ka ti yɛn premiere Kaanita. Dinzuɣu sokam kpaŋm o maŋa ka o ti yina dindali maa viɛnyɛla nti tabi sɔŋ. Domin ti ni chani maa ti bi yuuni shɛba pahila yinim ka ti yuunda, yi tab sɔŋ ka ti yuunda, din yɛn niŋ ka ti tooi labi nti lan tooi zaŋ zaɣ suma na bin suma n-lan yina nti wuhiya. Ka di zuɣu sokam daa kpaŋm o maŋa ka o yina asibiri dali nti lihi Kaanita. Kaanita nyɛla sinii shɛli a ni yɛn lihi ka ku yoli tɛm. Eeh di zuɣu asibiri dali, if August. Ikona dundɔŋ ni Kurgaani shɛb. Yɛli ni a sadaachi maa di zooya, a ni zahim maa, a la ka o ni tooi yo. Ni ko n-sɔhimi ka o ku karim kul walaabu zaɣ yiŋga n-zaŋ zali di zaani.